Það er kominn gestur sem að átti performance, svo ég noti það orð, á Airwaves í dag, en óvenjulegan vegna að hann stóð fyrir blaðamannafundi sem að eiginlega varð rampólitískur, en þetta var svona hálfgildings Airwaves framkoma. Vertu velkominn, Andrés Snær Magnússon. Takk fyrir. Hvað snýrist þessi fundur? Þetta var svona vekja athygli á mikilvægi þess að vernda náttúru Íslands og að svona ná utan þessa fegurð sem við eigum í einhvers konar þjóðgarði eða eitthvað og glata þessu ekki bara vegna sinnuleysis eða hugsunarleysis og staðan þannig núna að það stefnir í línu yfir Sprengisand og framkvæmdir hér og þar í útjaðrum og við höfum svona miklar áhyggjur af því vegna þess að þetta er mjög fallegt land að við getum kannski glatað og raskað í meira heldur en kannski við hefðum viljað einhvern veginn í framtíðin. Og eru þið svona að nýta ykkur það að hér eru margir erlendi blaðamenn núna til þess að svona vekja athygli á ykkar málstað? Já, það er svona eins og halda jólatónleika í desember, sko. Það liggur mjög beint við að gera það. Það er mikið tekið þeim mitt. Já, það er lítið öðru nástíðum, sko. Já. En þetta er náttúrulega líka í brennidefli. Björk stendur fyrir þetta. Já. Og er oft talin spretta upp úr landi og náttúru og síðan í rauninni hefur hún vakið málsað þessu haldið tónleika fleiri en einn og fleiri en tvo og fleiri en þrjá. Já. Það er alveg frá tónleikum í Laugardalshöll og þannig að hún er mjög bundin þessu málefni og brennur á henni. Sko. Hún hefði getað tilkynnt 200 milljón króna Nike-samning ef hún væri í hættunum eftir peningum en hún beitir sínni rödd í þágu þessa málefnis. Já. Við náttúrulega þekkjum þig helst sem rithöfund og skáld en þetta, þessi hugsjónabarátta þín er orðin daldið stór hluti af þér sjálfum. Já. Bæði þinni ímynd og þínum vinnutíma, er það ekki? Þú hálfgildingsvinnur við þetta einhverju leiti? Þetta var samferða svona með draumalandinu, þar sem maður bæði skrifar og heldur erindi og hittir fólk og setur sinni í þetta. Og ég hef svona haldið erindi mjög víða og farið í skóla og í auknum mæli í rauninni líka er ég beðin að tala við skólakrakka. Og fyrst var ég beðin um það erlendis, bæði í Japan og í Frakkland og í Brussel. Og þá sagði ég svona að þetta er svo pólitískt. Það má ekki tala umhverfismál við krakka, ég ætla bara að lesa hérna einhver ævintýri. Þetta er svo í nænu talað bara bara það sem þú verður að vinna að og svona. Og svo fór ég til Brussel til dæmis og þar voru allir foreldrarnir eru raunin stjórnmálumenn eða forstjórar fyrirtæki. Þetta var svona international school, bara einn flottasti skóli bara í heimi örugglega. Allir brjálæðislega, náttúrulega pólitískir og tengdir. En þar var tíðkaðist að tala við krakkana mjög alvarleg mál og stórmálumni eins og þau væru bara manneskjur. Og það þyrfti ekki fela þetta þá að þau eru 18 og fengið kosningar þetta. Það er ekkert að gerast í heiminum. Þannig að ég var bara að tala bara frjálst um bara það sem ég hafði unnið að svona. Og var það alveg svona vakning og Stokkseri síðan, þar var ég beðin að tala og ég sagði þetta er foreldra kvarta ef maður eitthvað tala svona pólitískt, svona hálendi og svona eitthvað. Já. En þá sagði kennarinn, nei, sko, þarna, krakkarinn var með að heim og þeim var sagt að þú sett að koma og þarna, þeir eru með að koma með spurningar til hérna og ræða málefni við eldursportið. Og svo kemur Ragnheiður Elín og svo kemur Birgitta, þannig að þar var skóla á Stokkseri bara með svona masterclass í samtíma pólitík og mér fannst það hugsa ég auðvitað þarna einhvern tímann byrjaði maður að hugsa um eitthvað og velta hlutum fyrir sér og ef maður er verndaðar fyrir því sem úlingur byrjaði maður þá að hugsa um þetta 18 ára eða 23 ára. En hvað ertu að skrifa? Ég meina þú ert rithöfundur hér í viðtali rétt fyrir jól og þú ert ekki að plugga neinni bók. Það er allir alveg brjálaður til mig. Já, þú ert að taka þetta verðmættar til langtíma. Sittir verðmættar forlagið alveg bara kynningastjórn alveg bara. Hvað er hann að gera þannig að sjálf hann alveg ekki selja henni? Ég er að selja bók fyrir næsta ár, sko. Já, fyrir að snemma. Ekki að ráðnum í tíma sér tekið. Nefnir ég var svona alveg næst í komin að því að íta á sendtakkan með smásagnasafn. Já, ok. En það var alltaf reynst mjög vel að geyma bækur í svona hálft ár, svona lúra aðeins á þeim. Ok. Og það gekk með Bláunöttin, Draumalandið og Tímakistuna, þannig að. Og síðan í kringum þessar fyrirlestur á umhverfismálinu og það, þá erum við náttúrulega að taka inn kannski það sem er að gerast í heiminum og bráðunum jökla og blanda því við fjölskyldisögur og goðafræði og annað slíkt. Ok, af því þú nefnir hérna fjölskyldisögu, ég veit að þú ert hérna,
Þú átt afa sem er læknir í Bandaríkjunum, ekki satt? Já, hann er elsti, held ég, læknir á landinu og við vorum velta fyrir okkur hvort hann væri elsti úr útskriftarárgangnum í MA. Hann er fættur 20. Já, já. Og hann þarna, nei, var það 21, hann er 94 ára. Já. Og við vorum velta fyrir okkur hvort það væri sá síðast, hann sagði nei, ég held að sé hérna á lífi og við flettum hann upp og þá kom hann að dánar tilkynning. Þannig að hann sagði, já, ég er líklega einn eftir. Já. Þannig, en hann þarna... Já, ekki fletta upp neitt fleirum. Er, nei, hann varð mjög hana, virtur læknir og var yfirlæknir í New York sjúkrahúsinu og ég var aðeins að pumpa hann skar upp Andy Warhol og Oppenheimer og Írans keisara. Já, ok. Satt innrásin í ameríska sendiráði 78. En ég, nú er ég ártulega. Já, sem bíómyndin var gerð. Já, sem Argo bíómyndin var gerð. Það var eiginlega hefndaraðgerð fyrir þessa aðgerð. Ha? Já, þeir þarna skáru upp Írans keisara í New York. Já. Og fyrir utan var fólk sem vildi bara fá höfuð hans á fati. Satt, þetta var náttúrulega einræðisherra. Jú, einmitt. Þarna, og áttið frekar blóðu á sögu og fyrir það að Bandaríkjamenn hefði tekið hann inn og veitt honum þjónustu. Þá var sem sagt fjórum dögum síðar hertekið sendiráðið í Teheran. Og það var afi þinn sem að skara hann upp? Já. Og hann skara líka upp manninn sem fann upp kjarnorkusprengjuna? Já, þannig að í goðafræðinni í framtíðinni, já, vegna þess að fyrst kom Prómóþeifur og hann ferði okkur eldinn og svo kom Oppenheimer og ferði okkur kjarnorkusprengjuna og kjarnorkusprengjan er miklu öflugur en eldurinn. Hún er eldurinn, þú getur gert svo mikið við eldinn og Prómóþeifur var refsað með því að Örn kroppaði úr honum lifrina. Það var náttúrulega óþægilegt. Já. Og hún óx alltaf aftur og alltaf kroppaði Örninn lifrina úr honum. En svo kom þarna, þeir eru að taka selfie, það er ekki hægt að tala við ykkur. Unga fólki. Það var ekki verið að tala tíkti, bara sjónuðum út. Það kemur eitthvað svona að eftir. En ég er með þér hérna. Já, en þá þarna, ég er með athyglisbest líka þannig, nei, ég veit ekki. Það er tíska að segja, ég er ekki með, ég er með fulla fólk, ég er í núveitum. Við erum með lif hérna við þessum. Ég er með glóten á þál. Alla við hérna, þá Prómóþeifur, hún var refsað með því að Örn kroppaði honum lífrinn og eftir 3000 ár þegar goðafræðin verið skrifað, þá var Prómóþeifur og svo kom Oppenheimer með miklu stærra vopn sem gaf stjórnmálumönnum í rauninni tækifæri til þess að sprengja heilu bara afl á við eldfjall eða hreinlega að rústa veröldinni. Já. Og þá velti ég fyrir mér, hvað gerði þá Björn fyrst kom Örninn og kroppaði í Oppenheimer, nei, Prómóþeifur? Hvað gerði Björn við þarna Oppenheim? Og Björn er afi þinn? Já, Björn er afi minn og ég spurði hann hvað gerði við. Hann alveg, well, hann talar oft ensku, sko, well, I think it was hemorrhoids. Það verið gillilega. Það er mjög lítið fancy sjúkdómur. Þannig að goðafræðin verið svona smá svona deadpan í goðafræðinni eftir 3000 ár.